Patti Maeti. Kiko ja Rahva Maja näitelik. Juhendajad Sirja Norsalu, Krista Kõlvimaa. Selleks sõbrad ongi. Tegelikult see on kõige viimasel ajal imelik. Mis sinuga juhtunud on? Kas sa tulid siia küsimus esitama või nii vaatama? Kas nüüd on kõik korras? Istu natuke seda, sa lihtsalt valitud. Ole vahe. No ei ole ju. Pole mul sellisena lihtsalt varem näinud. Kas asja on siis Hugos? Jah. Osa või? Ei. Asja on minu. Mis mõttes sinu on? Mis sinu juhtunud on siin? Üks päev sa tundud jumala normaalne, teine päev oled sa täielikus masenduses. Mis sinu juhtunud on? Räägi mulle, noh. Kas sa ei või nüüd nagu lihtsalt küsida, kas ma tahan midagi rääkida? Kukud kohe kolm. Ma ei oska seda küsida ju. Ja kuidagi on imelik hakata su elus ungitsema. Kas sa ju näed, et mul on midagi korrast ära? Jah, ma näen, et sinuga on midagi korrast ära. Ma tahan teada, mis sinuga juhtunud on. Mis siis sinuga juhtunud on? Ma tegin aborti. Sa mida? Tegin aborti. Anna andeks. Millal? Nädal tagasi. Selle pärast sa koolis ei käinudki, jah? Jaa. Sel päeval ma läksin koolikotiga haiglasse, mitte kooli. Kotis mul oli õpikute ja vihikute asemel öö särk ja hommiku vandele. Natuke mahusalt oli ka. Nõustaja soovitas. Ema teab, et mulle gripiga voodis. Pille, kas kõik on korras? Kuule või, kas sul on kõik korras? Oi, kell on palju juba. Mille räägi sinuga? Mis juhtub? Kas kõik on korras ikka või? Ma ei tea. Kõht valutab natukene. Vähemalt kiiveldama või. Kaua? 2 kuud. Sellepärast lahku läksidegi, jah? Ei. Ma jätsin ta maha juba enne seda. Ja kas ta ikka teab? Ja sa kavad seda öelda? Miks? Päriselt! See pole sinu asi! Palun! Uks on seal, mine ära! Pille! Kas sa ei kuule mind? Palun, mine! No kui mind vaja läheb, sellistad ikka või? Aa, okei! Okay.
Ma polnud valmis rääkima ja pealegi ta tuli kutsumata. Aga sa ju oled teda oodanud. Võib-olla. Vahet pole. Miks sa algusest ei alustanud? Mida? Rääkimist. Jutte alustatakse ju algusest. Näe, kaardimaja saad ju küll algusest alustada. Saan küll. Sa oled ikka mõnikord nii tüütu. Sinuga ei saa ju. Ja kurv, kui te arvestades, mis sinuga juhtus, on see täiesti normaalne. Tahan surra. Surra. Ma ei taha elada. Järelikult ma tahan surra. Ma olen juba... Viimased kaks kuud sinu mõtted olengi. Ma tean, kõik, mis juhtub sinuga, juhtub ka minuga. Parasu, võib-olla tõesti, sulle ka. Kui mida sa sulle annab? Mida? Annab mulle võimu. Võimu. Ainult mina saan kontrollida seda. Ainult mina, mitte keegi teine. Ma võin oma valu suurendada just siis, kui mina seda tahan. Ma võin oma valu vähendada just siis, kui mina seda tahan. Mina, mitte keegi teine. Räägi veel, lihtsalt räägi. Sa nüüd nägid, mida sa mind seal haiglas vaatasid. Nagu mingit hoora, kes mingist suvalisest tüübist rasedaks jäi. Mis kõige ulle? Tunnengi on tapjaga. Aga sa ei ole, sina ei tead, mis tegelikult juhtus. See, mis teised arvavad, see ei ole oluline. Ma tean, ma lihtsalt ei saa seda peast välja. Mul on selline tunne, see ei olnud kõige otsus. Issand küll, ta ju vägistad su. See oleng sinu sees oli puhas viha. Sa oleksid hakanud oma viha lapse peale välja ajama. Sa oleksid hakanud ennast vihkama veel rohkem, kui sa seda praegu teed. Sinust oleks saanud kõik see, mis vihkad, sa põlgad, joodid, narkomaan, hale elu põletaja. Lõpeta ükskord see halamine. Palun ole vaid, sa ei tea, mida ma läbi elanud olen. Sa ei saa, minust aru! Saan sul. Väga hästi saab. Kuid sina ei saa aru sellest, et mina olen väsinud ootamast, millal sa ükskord kokku võtad ja ennast usandama hakkas. Pole veel lõpetanud. Helistab mulle pidevalt. Küsib, miks ma ta maha jätsin. Kõik tundus on nii korras olevat. Ta räägib nagu mina oleksingi õel nüüd, mis tema südame muudis. Ja palju, et äkki see polnudki vägistamine, et ma tahtsingi, et ma lasingi endaga niimoodi. Või, tead, nii ütleme nii. Ma annan sulle paperi ja pastaka. Ning sina samal ajal kuulad ning kirjutad kõik üles, kõik, mida sa tunned, mida sa häbened, kõik. Miks? Usada ennast, ehk siis mind. Mul ka veel tõgi häbi.
häbi. Nüüd ma lasin endaga niimoodi juhtuda. Äkki kui ma poleks niimoodi olnud või äkki kui ma... Äkki, lihtsalt lõpeta! Tead, mina arvan, et asi ei ole ainult niivõrd selles, et sa teed aborti. See ei ole isegi mitte nii tähtis. Asi on selle, et ta sind vägistas. Ja sina, kes sa oled üles kasvanud muinasjutu maailmas, uskusid, et see oli armastus. Sa hakkasid eitama kõiki halbu märke, mida sa nägid. Sa suutisid ennast mitte tähele panema seda poolt, mis sulle ei meeldud. Ja kui sa lõpuks aru said, oli juba hilja. Ja sa oled praegu selline sellepärast, et sa ei suuda endale andeks anda. Lõpetasid. Tore, nüüd võiks käib. See you.